48 korom sarabai khobjak Manik Chaudhry Kamini rungnogo rungsrungnai rok salbrumno bahai rungnogo yakrai nirang chichokno basulai ma Thanglai kisa cheri nailaijadi MLA MDC rok tei au amchaini neta hinjaknai roke mokol mukumija tonglaima klaikna sakni bwsabuti rokno English medium frungui torima bagida saknangya angma klaikha sakni bwsa tra English kok sama simida khnatok jak tongko songlukurokni bwsabuti kujugo kathung aboke tangei wanshuklaya angmani klai rangri se chubaya phano himnani lamano simi phano snamai dike belaino chanai tamoni hirmale kogono tongo lamano borokrokni langma nai naidi kubui kok tibini mangpliwo Guru